Guwahati PCI Branch Church in rengin ei Lalpa Isu Krista hmingin a tharin chibai ka hung buk cheu a nih. Hi vawisun ni chen chen hun ṭha hun lawmumhai ei la hang dawng zawm pei a, ei umna hmun senga Pathien thua inpawl khawm theina remchang dam ei hang nei a, lawm a um em em el a. Amiruokchu a hriltu ta ding hin ei ṭangkaipui am, ei hlawkpui ding am ti hai hi ngaituo um a, inphalam umna khawm tam tak a um a, amiruokchu program-a ri ruong a ni tlat lei khan ei hung lo bit a ni a. Ieng po khawm ni sien la, Pathien thu hi chu a ṭha hrim hrim el a, Pathien thua ei thei ang anga ei inpawl khawmna dingin vawisun hin thupui pakhat ka hung thlang a, chu chu puitling nun tia hin ringnaa hring ti hi, ringnaa hring ti hi vawisuna ei thupui dinga ka hung thlang chu a nih a. Sawt khawm hun hmang naw ngei ta, Bible chang tawi te te hmun hnia mi ei tiem lang ei tih. A hmasain Rom bung 1 chang 17-na hi. Rom bung 1 chang 17-na hang tiem ei tih. Chanchin Ṭha chun Pathien felna chu a hung inlang chieng ta si a, a bula inthawka a tawp chena ringna leia felna chu, ringna leia mi fel chu hring a tih ti ziek ang khan, ringna leiin mi fel chu hring a tih tia tiem thei khawm a ni bawk a nih. Chun a pahnina a ding chun Korinth thawn hnina bung 2, Korinth thawn hnina bung 5 chang 7-na hi. Korinth thawn hni bung 5 chang 7. Hmu theia fe ei ni naw a, ringnaa fe ei ni lem si a, ti a nih. Ringtuhai kalchawina a ni a, hmu theia fe ni lovin khawvel fe dan a ni a, ringnaa fe ei ni lem, ti a nih. Tirko Paula'n Pathien thu thienghlim ei hei tiem langhai chu ei renga ta dingin Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭhangpuina la hei ngen ei tih. Aw Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, vawisun ni thienghlim taka Lalpa i kohranhai le kan taksa chu hmun dang danga hla tak tak a um ni inlang khawm, lungril hmun khat, thlarau hmun khat, ngaituona hmun khatin i mi ṭhuoi khawm thei a. Chuong ang tak chun Lalpa, nangin vawisun hin mi umpui la, i thlarauvin mi hung kan kawl la, chuongchun kan kuoma thu hung hril ding che kan hei ngen che a nih. Ringnaa kalchawina hin mi fel chu ringnaa hring ding a ni a. Khawvel mihriemhai chun hmu theiin iengkim hisap dawkin kal an pen hlak a. Ringna rama ruok chun hma tieng iem a um ding, iem kan chang ding ti hriet lo ni sien la khawm, Pathien chengna hmun, Pathien le pen ruola fena hringnun a ni a. Chu lampui chu ringtuhai po po hraw dinga i mi beisei a ni a. Vawisun hin kan laia Lalpa, hung chengin thu hung hril la, kei i siehlaw ṭhahnem lo tak el khawm hi hieng ang thu ropui tak el tarlangna dinga hin hi thil tlawm te te Lalpa hril lang ding, puong lang ding ka hung inbuotsaihai hi mal mi hung sawm pek la, thilthawtheinain i hung sukhring kan hei ngen a nih. Tirko Paula in kum 2000 lai liem ta a, a thuziekhai hi vawisun hin thar taka mal hung sawm dingin i ropuina ding vawngin Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hung ni che. Amen. Vawisuna ei thupui chu ringnaa hring ti a nih. Ei Pathien chu iengkim siemtu, hnuoi le van siemtu le iengkim chunga roreltu a ni a. A thilsiem tinrenghai hi a ropuina dinga siem an ni leiin, ei Pathien khawmin a bikin a mihriem siemhaia inthok hin phut le beisei a nei a. Chu chu a hming sukropui ding le a hming chawimawia a thupek zawma a rawngbawl dinga hringnun hi a ni a. Pakhatnaa chun ei hringnuna Pathien inpak ding, pahninaa a rawngbawl ding ti hi ni. Chun ringna ṭhang lo chun Pathien rawngbawl ti thei hi a ni tak tak naw a. Mihriemin Pathien a ring chun a thupekhai a zawm hlak a nih. An kawp tlat a nih, pawisa thir khing tieng, sakei luhai a um a, khing tieng a hlutna cheng 1 amanih, dulin le 50 amanih an ziek a. Chuong ang chun inkawp tlat a, fe ruol ang hin ringna le rawngbawlna chu a fe kawp tlat hlak a nih. Pathien thupek zawmtuhai chu ringtu an ni hlak a. Ringna rama ei kalchawina hin thupek ei zawm pei hi a ṭul a. Ringtu hi danglam taka hringnun hmu thei lo ram ei hraw a ni a. Khawvel mihai chu hmu thei rama kal an pen a, hmu thei naw ram a kal ei pen zing lai hin khawvela la cheng ei ni a. Khawtlang society le mi le sa lai ei inzep a, sawrkarhai chanvohai dam a nei khum ei um hlak a. Chuleiin chun ringna ei kalchawina hin society-a dam hin Pathien hnungzuia a thupek zawm peia ringna kalchawina hin harsatna ei tuok chang a tam a. Sawrkar sinthawtuhai khawm hun tam tak, hmun tam taka Pathien thupek zawm nuom le hai sien khawm harsatna tam tak an tuok hlak a, chuleia tlu rawp hlak an um hlak a nih. Khawvela hin ei paltlang ding tam tak a lo um hlak si a. Ei lungrilin lampui indik hraw a, khawvel thil indik naw le suol ni sienla khawm, khawvel le society-in a pawm zam tahai hi a hin ṭhang lo dinga, lal lungril inpe ni inla khawm, lo thei lo ha e, intak em em lo thei lo ang hlawla ei ngirhmun hung tlungna dam a um hlak a. Chuonghai chu entirna dingin hang hril inla, voi khat hmun pakhata September beirawla indikna, felna ti thupuihai hmanga titi tlangna kan neina a chun excise tienga thawktu pakhat hin a thil tuok a hang hril ve a. Hi an headquarter-a inthawkin hmun dang danga station, outpost hmun dang danga hin thla 6 dam an sie hlak a, posting-in. Chu chu an siena a chun an va fe a, bedding le bur le bel tlawmte le an seng po po chu voi khat insonna hin a tam tawpa cheng 600 bak an naw a. Amiruokchu an ruol le paihai po poin an thaw hlak chu cheng 3000 lai hi an bill hlak a. Chu chu kei hin an dik naw ni ti ka hriet a, 600 char ka seng bawk si, 600 bill siem ding khan ka hang inbuotsai a. Nisienlakhawm ka thawk chanpuihai, ka ruol ṭhahai po po khan, hieng hin i thaw chun i mi that der a nih. i mi sukmuolpho a nih an ti a, an so mer mur a, chuongchun indikna hnawtin chel nuom lang khawm, ringna lampui hraw nuom lang khawm ka thaw thei ta naw a, ka ruolhai sukmuolphona ding an ta bawk si, ka ruolhai thatna ang kha an ta lei khan, anni ang bawk chun 3000 lai chu ka fill up nawk a, chuongchun ka thaw el ta a, a pawisa ka fak nuom lei khawm ni chuong lo, a ti a. Chuong ang chun intarna hmun, harsatna hmun tam taka ringtuhai, ei sinthawna amanih, sawrkhar amanih, society le ei sumdawngnahai amanih, ei tuok hlak a nih. Chuleiin chun ei Lalpa Isu Kristan khawvel society le ringtuhai kalchawi dan ding iengkim el hi a hriet sa vawng a ni a, ieng ieng thil am ei tuok ding tihai hi a hriet sa vawng a ni leiin, ṭawngṭai dan ding a min chuktirna a khan point poimaw em em el chu, suol dinga thlemna a chun mi ṭhuoi lut naw la ti a, Pathien kuoma ei hnina hi a nih. A san chu ei khat chun ei hne thei naw ding, chuong ang excise, police-a ṭhangpa ngirhmun ang, hun tam tak, hmun tam taka intar em em, harsa em em a ei ngir chang a um hlak a nih. Ṭhanglak an tak em em el a ringtuhai ta dingin. A harsat zie le ei hne naw ding tam tak umhai chu ei Pathien hin a lo hre vawng a. Chuleiin chun ringtu indik takhai chun hieng thila inthawk hin iengtin am thaw ngei ta, lampui indik ei hraw a ṭul bawk si, khawvel dan anga um lova, hmu thei lo, kalchawina lampui ei hraw a ṭul bawk si. Hieng ang huna hin ei Pathien hi ama ei dawr nuom a, ama tieng ṭhang ei nuom phawt chun, ama khawm eini tieng ṭhang a nuom a, ei harsatna inthawkin mi sansuok a nuom hlak a nih ti hi ringtuhai tam takin indik taka Pathien zui nuomtuhaiin testimony an nei hlak a nih. Naupang te kan ni lai, ka pa hi clerk sinthaw a ni a. Chuong lai chun central sawrkar kha an hlaw an la revise naw a, a tam naw a. Nau pali sikula a mi hang tir tawl a, private sikul hai a khan kan harsa em em el a, ka nu khan pan dawr tlawm ti an ṭhumpui hlak a. Chuongchun kawngro a sukpui em em el a, tlawm te te ka meihai a hung nei hlak a. Amiruokchu khang ang veranda vela, lam sira inchunga dawr te hang thaw ding khawm khan license dawr permit kha a ngai a, dawr permit hni ding khan an buotsai a, form hai lain application hai an siem a, ti ngei ti keini kha kan la chin a. Mihai chun hieng ang hin thurawn an pek a. I pasal hi sawrkara sinthaw a nih i ti chun, permit hi pe naw ni che, la dawr permit hi hmu thei naw ti ni. Ka pasal hi thawkna nei lo a ni a, kan harsa a i ti chun, i hmu thei ding a nih, an ti a. Ka nu chun lekhahai chu a chawi a, DC office permit ni ding chun DC office tieng a hei fe ta a, khawlai dunga sawrkar public ground a hang fe thleng lai chun pastor nau a ni bawk a, ka nu chun ṭawngṭaina an hlan ta a. Chuong ang chun hril thei naw ka tih. Ka pasal hi sawrkara thawkna nei a ni a, thawkna nei naw tiin hril thei naw ka tih. A min dawn an le indik takin hril ka ta, a mi pek an le ama thu a na, a mi pek naw an le khawm Pathien thu ni ta raw se tiin kan hlan a, a ti a. Chuongchun a hmu ding am, a hmu naw ding am ti khawm chieng ta lo khan DC office-a a va fe a. Amiruokchu a va lut pei a, iengkhawm hril le indawn khawm um lovin permit, dawr permit kha a siem pek nghal a, chuongchun thawveng takin kan chin lai, kan harsatnahai nasa takin a mi sawk zangkhaipui a nih. Chuonghai chun hmu theia ei fe chun, chu lai chun harsatna um a, chuong ang chun ei fe chun a daltu, a buoithlakna, a dan lo a ninahai iengkim a lo inrawl hlak a, thil thei lo a nih tiin hmu thei thil ei thlir pha chun ei lungrilhai a sukhnawl a. Amiruokchu ei Pathien hi Pathien ring, iengkim thaw thei a nih a. A kuoma ei harsatna tinreng ei inthlun pha chun ama chun mi ṭhuoi dawk dan lampui a nei vawng a nih ti kha hre inla ka hei nuom a. Chuong ang chun ringtu indik tak, piengthar indik takhai chu chuong ang fena hmuna chun Pathienin a mi ṭhuoi tlung hlak a nih a. Ei hne lo ding hmunahai chun a mi ṭhuoi ngai naw nih. Tulai sumdawngtuhai dam hi tam tak el ei zuk ngaituo a. Ka lakna zat charin peng ka ti che tihai dam hi a tam em em el a. An lakna zat chara an pek chun an sawl man khawm um ta lo, an hlawkpui ding iengkhawm um ta lo. Chuleiin chun khel chu a ṭhang met an nawm a nih ti dingin a um a. Chun tam takin invak pawlhai hin ngau saṭawlhai hi zawng saṭawl zawra zawr khawm an um hlak a. Chun tulai lem chu hmun tam taka Haflong-a chu rawl rawtui hi an lar em em a, an hnipa an hnik bik khawp el a. Chuleiin chun an thil zawr kha mihaiin an chawk theina dingin, "Pi, pu, rawl rawtui kan zawr a nih, in dit am?" an hung ti a. Ei hang suong a, rawl rawtui chu ni ngai lo. Chuleiin chun ringtuhai, ringtu indik tak, ringna rama fe ding chun thudik ei fe suokpui, indik taka ei fe suokpui a ṭul ta hlak a. Vawngzawl biela kan um lai khan Pathien chu kan kuoma a cheng zing hlak ti chu a chieng em em el a. Eini chu ei hrat naw a. Ieng lai khawm Pathien hnai zing thei khawm ei ni nawh. Mihriem hi hrat nawna a sip ei ni a. Pathien ei inhlat chang khawm a tam hlak. Amiruokchu Vawngzawl biela Thingbunga kan um lai khan Telegraph-a khawm chanchinbu a hung suok nghe nghe a. "Zinam Valley is the haven for militants," an ti a, sap ṭawng news chun. Ramhnuoi mihai chengbukna hmun ti ngei ti, an kul hmun a nih ti khan, tiang khan an ziek a, an dik bawk a. Kan umna hmunhai hi a kar le an cham bang a, a kar le an hraw thleng a, sawt tak tak an um chang dam a um a, hnam tin Kuki tieng an hung, Mirawng tieng an hung, Dimasa tienghai an hung, eini mi khawm an hung, an fe, an suok, an kat nuk nuk a, an khat tawk hin sipai hon hi patrolling-in an hung hlak a. Ṭum iengzat amani chu ka biel fangna le kan intuok hlak a. An hotu takhai le khan kan biekpui hlak a. Amiruokchu chuonga kan biekpui lai chun chanchin ka dawng dan chun, a sipaihai um zing lai chun, ramhnuoi sipaihai chu ṭum a dam an riek zing kha a ni a. Chun an umna hmunhai khawm ei hriet vawng tho a, eini pastor khan chu khaw chi te te a ni a. Hieng hin ka ṭawngṭai hlak a nih. Hi hi, tuhin thudik min dawn hai sien la, thudik ka hril ding chun inkapnahai um thei a ni a, thisen insuona um thei ding. Khel ka hril ding hlak chun ka hringnun a tawk buoi ding, ringna ka kalchawina ka hringnun a tawk buoi ding a ni si a, tiin ṭawngṭaina kan hlan hlak chu, Lalpa, khel min hriltir naw rawh, ka ti hlak a, kan hlan hlak a nih. Chuleiin chun voi tam an mi hung inbiekpui a, sipaihai khawm, an hotuhai khawmin voi khat khawm ramhnuoi sipaihai an hung am tiin an mi la indawn naw reng reng a nih. Ieng lei am ka hriet ta nawh. Kan khawtlang ṭhuoituhai Gaubura tieng amanih, a papui dang dang amanih hai chu val tieng panga mihai dam an indawn zing zing hlak. Ramhnuoi mi an hung am, khawlam an um, khaw tiem an fe ti hai kha voi khat khawm an mi indawn nawh. Mi indawn awm chu ni bawk si. Lalpan ka ṭawngṭainahai a dawn hlak a. Chuleiin chun chuong ang thil an khawm chun a mi ṭhuoi suok thei a nih. Ringna ei kalchawina hin ei khata ei thaw thei lo chi, ei khata ei thaw ngam lo chi khawm tam tak. Chun ringna ram chel tluta midang tawk buoi thei chen khawm thil um thei a nih. Hieng hmunahai hin Pathien ei ko pha, a thupek zawm tumin Pathien ei ko pha chun Pathien a hung tlung hlak a, indik taka lam, indikna lampui ei hraw chun Pathien a hung cheng a, a thilthawtheina a hung tlung hlak a, lampui kawtkhar a hung hawng hlak a. Amiruokchu thudik, thutak lampui hraw ding le hraw thei lo huna Lalpa nangin mi ṭhuoi rawh, mi thup hmang pek rawh ti a, ṭawngṭaina kha Lalpan a dawn thei zing a nih. Ei Pathien ta ding chun thil intak hrim a um naw a. Abraham a nuhmei naupai ti ti laia a lo innui lai khan an ring thei naw laia Pathienin, ka ta ding chun thil intak hrim a um naw a ti kha a ni a. Tuhin kohran ei thaw a, ei thei ang angin Pathien hnungzuiin a rawng ei bawl a, amiruokchu Christian ethics an ti hlak a, lampui indik, felna lampui, indikna lampui hraw ding huna hin khawvel mihai khawmin an thaw seng a ni naw tiin, kan pansak, kan pantlanghai khawm an thaw ve tho a ni naw ti kha rawl kha an ring ta hlak a, a hrat ta hlak a. Amiruokchu, khawvela inthawk ringna ei pa Abraham kha Pathienin a ko suok a ni a. I khuoa inthawk le, i laibunghai laia inthawk le, i pa ina inthawk chun suok la a ti. Ringna ram chu a lo van tak awm nge. Mihai thaw ngai lo, mihai thaw ngam lo, thaw a ṭul hlak a nih. Vawisun hin ieng ieng am tlansan dingin ei Pathienin a ko suok che a. Pathien kuoma intlun tak zet inla ka hei nuom a. Hieng ang lampui hi Pathien hnungzui tum hin indikna felna lampui tieng hi hmu thei lo lampui hi en lovin khawvel po poin an thaw hlak a ni naw ti tieng a mi ṭhuoi pha chun Pathien khawm ei nia inthawkin an thup hlak a. Chuleiin chun hla phuoktuin muongna tam tak ei chan hlak a, natna tuor lo ding ei tuor. A kuoma ṭawngṭainain ei intlun ngai naw lei a nih, a ti a nih. Zalenna indik tak, mihaiin an thaw khawma thaw ve lo theina, zalenna indik tak i sie le ṭha hrietna, Pathienin i lampui hraw ding a buotsai hraw ngamna, zalenna indik tak kha chang i nuom ve am unau? A harsat chang, an taknahai, lampui a ping hunhai um a tih ni sien la khawm, Pathien kuoma ṭawngṭaina inhlan la, amain a mi ṭhuoi suok hlak a nih. Chu chu ringna rama ei kalchawi dan ding, hmu thei lo ram, indikna le felna ram a nih. Lalpan ei renga ta ding mal mi sawm pek raw se.